you. Uyezwana. Uyezwana. Ah. Lalela ngikutshele tindzaba letiphuma enkosini. Uthokandaba, tintfombi, imbali yemaSwati ayiphelele esigodlweni embangeni mhla titintsatfu kuyo imphala tita nemhlanga wato titawufike tibhalise ngalelo langa. Kutawucitfwa umhlanga ngeMgcibelo mhla titine kuyo imphala. Kuyagidvwa mhla tisihlanu kuyo imphala. Imiyalo yetikhulwini nguleso naleso sikhulu kubhekeke kokuthi sikhiphe emajaha lamane nabomake lababili kute kokuthi nakukhona longaphili walomunye umfana bakhone kubikela labo labafanele nekwakokuthi noma lo mfana asafakwe esibhedlela bakhone kubikela batali emakhaya bobabe tikhulu bantfwa benkosi lababuke imango bayakhunjutwa kokuthi abangakhiphi bantfwana labancane siyimbali yemaswati sichakazile sitakunqoba kuhlukubeteka Usho njalo kwemswati lomnyama kulabalithuli kulodungandaba wasempelebeleni umakhephula ngejozi igazi liyaphalala ethe Bayethe wena waphakathi. Ngubonga wehlatshwako indvuna yembali lokhipha simemetelo.